Base para ajuste de miras telescópicas con sus rifles, hecha completamente en metal. Por aquí abajo tiene pedazos de madera, todo forrado con cinta de ductos, cinta de amordazar que llaman por ahí. Esto se le han colocado aquí un par de tornillos soldados por este lado. Aquí permite el ajuste en altura. En deriva pues tienen que ajustarlo hacia los lados. No daña los rifles por ningún lado por acá. Ahí al que quiera le comparto el diseño. Hasta luego.